Pensé que mi vida en Melilla era un equilibrio precario. Como caminar por la valla fronteriza sin caer al lado marroquí, invisible. Pero siempre al borde del abismo. Hasta que Álvaro llegó esa tarde con sus manos callosas y su sonrisa que prometía salvación. Y en medio del polvo de las cajas. Le confesé lo que nunca debí: te quiero. Joder. Y no como a un hermano. Y entonces, el mundo se rompió. No con un grito, sino con el silencio ensordecedor de su rechazo, que me dejó sangrando en el suelo de mi propia casa. Aquella confesión no fue un arrebato romántico de película, fue un puñetazo en las tripas. El tipo de verdad que sale a borbotones cuando ya no puedes contenerla. Yo. Santiago. 28 años. Hijo de un guardia civil jubilado que aún patrulla los sueños de su único varón con reglas de hierro. Había pasado la vida entera fingiendo. Fingiendo en la taberna del barrio donde los hombres beben cerveza Mao y hablan de fútbol como si fuera religión. Fingiendo en la cama de mi novia intermitente. Esa pobre Ana que merecía algo mejor que mis excusas de trabajo en el puerto. Melilla es un cruce de caminos. Un enclave español clavado en África como una espina. Donde el calor asfixiante del verano te obliga a desnudar el alma o a quemarte vivo. Y yo me quemaba. Cada día. Con el peso de lo que no podía decir. Álvaro era mi ancla en ese mar de mentiras. Lo conocí en el instituto. Dos chavales flacos huyendo de las pandillas que apedreaban la valla desde el otro lado. Soñando con cruzar el estrecho hacia la península como si allí esperara la libertad. Él. Con su pelo negro revuelto y ojos que parecían absorber la luz del sol poniente sobre el peñón de La Gomera. Era el único que me veía de verdad. No el Santiago que cargaba contenedores en el puerto de Melilla. Con la espalda rota y el salario justo para pagar el alquiler de un piso compartido en el centro histórico. No. Álvaro veía al chico que lloraba en silencio por las noches. Imaginando besos que nunca daría. Nuestra amistad era un pacto tácito, compartíamos cervezas en la playa de la Vieja. Fumábamos porros mirando las barcas de los pateras que intentaban lo que nosotros no nos atrevíamos. Y en esos momentos, su rodilla rozando la mía era lo más cerca que había estado de sentirme vivo. Pero esa tarde de julio, cuando el aire olía a sal y a jazmín marchito de los balcones coloniales, todo cambió. Mi padre había muerto 3 meses antes. Un infarto silencioso mientras revisaba el fusil de su juventud en el armario. Hijo. Sé hombre. Me había dicho siempre. Como si ser hombre significara enterrar todo lo que te hace humano. Su muerte me dejó el piso heredado en el barrio de la Legión. Un laberinto de habitaciones llenas de cajas polvorientas que guardaban uniformes. Medallas y secretos familiares que no quería desenterrar. Llamé a Álvaro porque necesitaba ayuda para mudarme a un sitio más pequeño. Algo que no me recordara cada día que era el último de la línea. Ven. Tío. No puedo solo con esta mierda. Le dije por teléfono. ¿Y él? Con esa voz ronca que me erizaba la piel. Respondió: allá voy. Santi. No te preocupes. Llegó al mediodía. Con el sol golpeando como un martillo en la cabeza. Vestía una camiseta raída del Real Madrid. Pantalones cortos que dejaban ver las cicatrices de una infancia en la que su padre, un pescador borracho, lo usaba de saco de boxeo. Joder. ¡Qué calor! Soltó al entrar, secándose el sudor de la frente con el dorso de la mano. Empezamos a mover las cajas, las pesadas de libros amarillentos que mi padre leía sobre historia militar. Las frágiles de porcelana que mi madre había dejado antes de huir con un amante marroquí cuando yo tenía 10 años.
Cada caja era un peso más en el pecho. Un recordatorio de que mi vida era una herencia de silencios. Mientras apilábamos cartones en el salón, con el ventilador zumbando inútilmente contra el bochorno, el roce accidental de su brazo contra el mío me hizo jadear. No era la primera vez. Pero esa tarde, con el duelo fresco y el aislamiento de Melilla oprimiéndome como una garra, no pude contenerme. Álvaro. Espera, murmuré, dejando caer una caja que se abrió como una herida, esparciendo fotos viejas por el suelo. Él se giró, confundido. Y yo, con la voz temblando como una hoja en el viento del desierto, solté: no es solo amistad. ¿Sabes? Te miro y... joder. Me quemo por dentro. Sus ojos se abrieron. No con horror, sino con una tristeza que me partió en dos. Santi. No. No puedo. Somos hermanos. Coño. Y en ese instante, el polvo se levantó como humo de una explosión. Y yo supe que había cruzado la línea que nos mantenía a flote. El rechazo no fue violento, fue peor. Un muro de silencio que se levantó entre nosotros mientras seguíamos moviendo cajas como autómatas. Él evitaba mi mirada. Yo fingía que no me dolía el nudo en la garganta. Esa tarde, el sol se puso sobre Melilla tiñendo el cielo de rojo sangre. Y cuando se marchó con un hablamos luego, tío, supe que el luego nunca llegaría igual. Me quedé solo en el piso vacío, rodeado de ecos, preguntándome si el amor prohibido era solo otra valla más alta que la frontera. Los días siguientes fueron un borrón de rutina asfixiante. Como si Melilla misma conspirara para ahogarme en su calor pegajoso. Trabajaba turnos dobles en el puerto, descargando mercancía de barcos que venían de Algeciras, con el olor a fuel oil impregnándome la piel hasta que no podía distinguirlo de mi propio sudor. Álvaro y yo nos cruzábamos en la calle. Un saludo rápido. Un «¿qué pasa?» que sonaba hueco. Y nada más. Él seguía en su taller mecánico cerca de la Plaza de España, arreglando motos de chavales que soñaban con huir en ellas hacia Ceuta. Y yo me arrastraba por las noches a bares donde los hombres como mi padre bebían hasta olvidar que vivían en un limbo geográfico. Ni Europa ni África. Solo un purgatorio de identidades a medio hacer. Pero el rechazo no se quedaba en palabras, se filtraba en todo. Como la humedad que subía de las alcantarillas en los días de lluvia torrencial. Ana, mi novia oficial, notaba algo. Estás distante. Santi. Es por tu padre. Me preguntaba mientras cenábamos en su piso diminuto en el barrio de Cabrerizas, con el ruido de los niños marroquíes jugando en la calle abajo. Le mentía. Claro, solo el curro. Amor. El puerto me mata. Ella era buena. Ana. Con su risa fácil y sus manos que olían a pan recién horneado de la panadería donde trabajaba. Pero follar con ella era como nadar en aguas turbias, mecánico. Sin profundidad. Un intento desesperado de convencerme de que era normal. De que el fuego que Álvaro encendía en mí era solo una fase. Un error de juventud. En casa. El piso nuevo era un mausoleo. Había alquilado un bajo en el Real, cerca del mercado central, con vistas a la valla que separaba nuestra realidad de la del otro lado. Las cajas desempaquetadas se amontonaban en las esquinas. Testigos mudos de mi confesión. Una noche, solo con una cerveza tibia en la mano, saqué las fotos que se habían caído esa tarde fatal.
Mi padre en uniforme. Serio como un monolito. Mi madre sonriendo con esa melancolía que ahora entendía, ella también había huido de algo. De un amor que no encajaba en los moldes de Melilla. ¿Por qué no lo dijiste nunca? Le pregunté a su imagen desvaída. Pero el silencio fue mi única respuesta. Álvaro empezó a alejarse de forma sutil. Como el reflujo de la marea en la playa del Rebellín. Ya no me invitaba a las barbacoas con sus primos. Esas reuniones donde el humo de la carne a la brasa mezclaba olores de especias marroquíes con el acento andaluz de los inmigrantes. Tengo líos en el taller. Decía por mensaje. Y yo respondía con un vale. Cuídate. Tragándome el nudo de pánico. ¿Sabría ya alguien? En Melilla. Los rumores viajan más rápido que los pateras, un chisme en la taberna. Una mirada indiscreta en la mezquita o la iglesia. Y de repente eres el maricón del barrio. El que mancha el honor familiar. La presión se acumulaba en capas. Como la cal en las paredes encaladas de las casas coloniales. Mi hermano menor. Javier. Que vivía en Málaga pero volvía de vez en cuando para vigilar el legado. Me llamó una noche. Oye. Santi. ¿Todo bien? Papá me dijo una vez que si algo te pasaba, te sacara de esa mierda de ciudad. Reí. Amargo. ¿Qué mierda? ¿Javi? ¿El calor o los moros? El dudó, no sé. Tío. ¿Solo? Sé fuerte. Como un hombre. Esas palabras. Heredadas de nuestro padre. Me taladraban el cráneo. Fuerte. ¿Qué coño significaba eso? Soportar el vacío que Álvaro había dejado. ¿Como una herida que supura sin cerrarse? Una tarde libre. Caminé por la avenida del General Gómez. Donde los cafés rebosan de terrazas y el aire vibra con conversaciones en darilla y castellano mezclado. Vi a Álvaro desde lejos. Riendo con un grupo de amigos en la heladería Benjamin. Su cabeza echada hacia atrás. Esa risa que una vez fue mía. Ahora compartida con otros. Me escondí detrás de un puesto de frutas. El corazón martilleando como un tambor en las fiestas de la Legión. ¿Celos? Sí. Pero peor, traición. Él sabía mi secreto. Lo había sostenido en su silencio. Y aún así. Me dejaba pudrirme solo. Volví a casa temblando. Me metí en la ducha fría hasta que la piel se me puso azul. Gritando en silencio contra las baldosas, ¿por qué no me quieres como yo a ti? ¿Por qué joder todo? El aislamiento se volvió un compañero fiel. Dejé de ir al gimnasio. Donde antes descargaba la rabia levantando pesas hasta que los músculos gritaban. Ahora. Solo caminaba por la playa al amanecer. Con las olas lamiendo la arena como lenguas acusadoras. Pensaba en saltar la valla. No hacia Marruecos. Sino hacia un yo que no existiera. Ana lo notó más, si no me cuentas qué te pasa. Me voy. Santi. No soy tu pañuelo. Y en su ultimátum. Vi el reflejo de mi padre, sé hombre. Me tragué las lágrimas. La abracé. Y en la oscuridad de su habitación. Mientras ella dormía. Lloré por el amor que nunca sería. Por la Melilla que me aprisionaba como una jaula dorada al borde del mar. Pero el verdadero veneno era la culpa. Cada vez que veía a Álvaro en la distancia. Su espalda ancha inclinada sobre un motor. Me odiaba por haber hablado. Había roto lo único puro en mi vida, nuestra amistad.
Y en las noches de insomnio, con el zumbido de los mosquitos como coro fúnebre, juraba que lo arreglaría. Que volvería a ser el Santiago de antes. Pero el antes era una mentira. Y las mentiras, en Melilla, siempre salen a la luz con la fuerza de un siroco. La rutina se convirtió en una cárcel voluntaria. Un ciclo de días que se repetían como las olas chocando contra los acantilados de la hípica. Por las mañanas, el despertador me arrancaba de sueños donde Álvaro y yo corríamos por la playa sin vallas ni miradas. Solo el viento salado en la cara. Me vestía con la camisa más anodina. Desayunaba café solo en la cocina diminuta. Y salía al puerto donde el sol ya quemaba las planchas de acero como si quisiera fundir mis pecados. Mis compañeros. Marineros curtidos con tatuajes de anclas y cruces. Bromeaban, Santi. Pareces un fantasma. ¿Te ha dejado la morena? Reía. ¿Forzado? Nah. Solo el jodido calor. Pero por dentro, el rechazo de Álvaro era una brasa que me consumía lento. Ana y yo seguíamos fingiendo normalidad. Pero era como caminar sobre cristales rotos, cada paso dolía más. Ella planeaba una escapada a la península. Para desconectar. Amor. Como en los viejos tiempos. Y yo asentía. Imaginando cómo sería confesarle todo en el tren a Málaga. Pero el miedo era más fuerte, en Melilla. Las confesiones no liberan. Atan. Una noche. Después de una cena donde bebí demasiado tinto de Rioja para ahogar el nudo. Intentamos hacer el amor. Sus manos en mi pecho. Su boca buscando la mía. Y yo. Nada. Mi cuerpo se rebelaba. Rígido como la valla fronteriza. Lo siento. Murmuré. Rodando a un lado. Ella se incorporó. Los ojos brillando con lágrimas no derramadas. ¿Es otra? Dime la verdad. Santi. Negué con la cabeza. El pecho oprimido, es. ¿Complicado? Y en ese silencio compartido, supe que la estaba perdiendo. No por traición, sino por mi propia fractura. Álvaro. Mientras tanto, se volvía un fantasma en mi periferia. Lo veía en el mercado, regateando por tomates con su madre. Esa mujer viuda que cocinaba tajine como si cada bocado pudiera curar las heridas del pasado. Una vez, nos topamos en la calle Real. Bajo los arcos modernistas que gotean historia española en suelo africano. «Ey. Santi», dijo. La voz neutra como el viento del levante. Intenté bromear. ¿Qué pasa? Mecánico. Arreglando corazones rotos ahora. Él palideció. Miró alrededor como si las paredes oyeran. No es gracioso. Tío. Déjalo estar. ¿Y se fue? Dejándome con el eco de mi propia estupidez. Esa noche. Bebí solo en el bar central. Rodeado de locales que cantaban flamenco improvisado. Y por primera vez. Consideré seriamente saltar, no la valla, sino el puente. Un frasco de pastillas del baño. El mar abajo. Pero el instinto de supervivencia. Ese cabrón terco. Me detuvo. La familia era otro yugo. Javier vino de visita. Trayendo a su mujer embarazada y un aire de superioridad peninsular. Melilla es un agujero. Hermano.
Vente a Málaga. Monta algo con el dinero de papá. Cenamos en casa. Con el olor a potaje de garbanzos llenando el aire. Y él sacó fotos de su vida perfecta, la casa en la costa. El curro en una inmobiliaria. ¿Y tú? ¿Cuándo te casas con Ana? Mamá querría nietos. Mentí de nuevo, pronto. ¿Javi? ¿Pronto? Pero sus ojos escrutadores me calaron. ¿Seguro que estás bien? Pareces. No sé. Perdido. Perdido. Esa palabra se clavó como una espina. Después. Solo en el balcón. Fumando un cigarro mirando las luces de Nador al otro lado. Recordé a mi padre, en esta familia. No hay lugar para debilidades. Hijo. Debilidades. Así llamaba él al amor que sentía por Álvaro. El trabajo se volvió un bálsamo y una tortura. En el puerto. Entre el clangor de las grúas y los gritos en árabe de los estibadores. Podía olvidar por momentos. Pero un día. Un compañero nuevo. Un chaval de Cádiz con ojos curiosos. Me rozó la mano al pasar una cuerda. ¿Perdón? Tío. Dijo. Pero su sonrisa se demoró. Y en ese instante. Vi el abismo, ¿y si cedía? ¿Y si buscaba en otros lo que Álvaro negaba? El pánico me invadió. Y lo aparté con un gruñido, cuidado. Coño. Esa noche. Soñé con él. Pero era la cara de Álvaro la que gemía bajo mis manos. Desperté empapado. El corazón latiendo como un preso escapando. Ana rompió al fin. Fue en su piso. Después de una discusión tonta por dinero. No te creo más. Santi. Hay alguien. ¿Verdad? ¿O algo que no me cuentas? Lágrimas rodando por sus mejillas. Y yo. Paralizado. Solo pude abrazarla. Te juro que no es lo que piensas. Pero era peor, era yo. El monstruo que no podía amarla porque mi corazón latía por un hombre que me había rechazado. Ella se apartó, vete. Y no vuelvas hasta que seas honesto. Salí a la calle. La noche de Melilla envolviéndome como un sudario. Y caminé hasta la playa. Donde el mar negro lamía la orilla con promesas de olvido. Allí. Sentado en la arena fría. El peso se hizo insoportable. Llamé a Álvaro. El teléfono sonando en la oscuridad como un veredicto. No contestó. Envié un mensaje, necesito hablar. Por favor. Horas después. Su respuesta, no ahora. Santi. Déjame en paz. Ese déjame en paz fue el último clavo en mi ataúd emocional. Me tumbé en la arena. Las estrellas sobre Melilla indiferentes. Y por primera vez. No lloré. Solo sentí el vacío. Un hueco donde antes latía esperanza. El rechazo no era solo suyo, era de toda una vida de silencios impuestos. Y en ese momento. Supe que algo tenía que romperse. Aunque fuera yo. El punto de quiebre llegó como un siroco inesperado, caliente. Cegador. Arrasando todo a su paso. Era un viernes de agosto. El puerto paralizado por una huelga de estibadores que protestaban por salarios de miseria frente a la inflación que subía como la marea. Yo. Exento por ser fijo. Vagaba por las calles del centro.
evitando el bullicio de la plaza de las culturas donde marroquíes y españoles se codeaban en un baile tenso de miradas. El calor era un horno. El asfalto ondulando como en un delirio. Y mi mente. Un torbellino de fragmentos, la sonrisa de Álvaro. El llanto de Ana. El fantasma de mi padre susurrando, «Sé hombre». Decidí ir al piso viejo. Ese que aún no había vendido. Atraído por una necesidad masoquista de revolver las heridas. Las cajas seguían allí. Apiladas como tumbas en el salón. Cubiertas de una capa de polvo rojo del desierto cercano. Empujé la puerta. El chirrido como un lamento. Y el olor a cerrado me golpeó, moho. Papel viejo. Y algo más. Un rastro de la colonia barata que Álvaro usaba. Me arrodillé ante la caja que se había abierto aquella tarde fatídica. Las fotos esparcidas como cartas de un tarot cruel. Entre ellas, encontré algo que no recordaba, un sobre amarillento. Dirigido a mi padre en letra temblorosa. Para Juan. De un viejo amigo. Lo abrí con dedos torpes. El corazón en la garganta. Dentro. Una carta escrita a mano. Tinta desvaída, Juan. Nunca te lo dije. Pero en el cuartel de Melilla. En el 78. Te quise. Más que a un hermano de armas. Si lees esto, es porque ya no hay vuelta atrás. Perdóname por no ser valiente. Firmado, Miguel. Un nombre que mi padre mencionaba en sueños. Con voz rota. La pieza encajó como un trueno, mi padre. El guardián de la hombría. Había cargado su propio secreto. Enterrado bajo medallas y silencios. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Mezclándose con el polvo. ¿Por qué no me lo dijiste? Papá. ¿Por qué nos condenaste a lo mismo? El shock me dejó temblando. El mundo girando en espiral. Salí a la calle como un sonámbulo. El sobre en el bolsillo como una granada. Caminé sin rumbo. Las piernas llevándome hacia el taller de Álvaro. Ese agujero grasiento en las afueras donde el olor a aceite quemado era su perfume. Él estaba allí. Inclinado sobre una moto destripada. La espalda sudada bajo la camiseta. Álvaro. Llamé. La voz ronca. Se giró. El trapo en la mano deteniéndose a medio camino. ¿Qué haces aquí? Te dije. Pero yo saqué el sobre. Lo extendí como una acusación, lee esto. Es de mi padre. Era como yo. Sus ojos se clavaron en el papel. El color drenándose de su rostro. Lo leyó en silencio. Los labios moviéndose mudos. Y cuando terminó, lo arrugó en el puño. ¿Y qué? ¿Crees que esto cambia algo? Tu padre era un cabrón que nos jodió la vida con sus reglas. ¿Y tú? Tú lo sigues. Confesando mierdas que rompen todo. Su voz era un latigazo. Pero vi el temblor en su mandíbula. El miedo disfrazado de rabia. No lo entiendes. Balbuceé. Él lo escondió. Como yo. Y mira lo que nos hizo. Tú y yo. Podríamos. Me interrumpió con un grito, no hay nosotros. Santi. ¿No lo ves? En Melilla. Esto no pasa. Mi familia me mataría. La tuya ya está muerta por dentro. Vete. Joder. Antes de que te odie de verdad.
Sus palabras me barrieron como el viento, dejándome desnudo. Me quedé allí, paralizado, mientras él volvía a la moto, ignorándome como a un perro callejero. El sol caía a plomo, quemándome la nuca. Y el dolor fue más allá de las lágrimas, un vacío glacial. Como si mi alma se hubiera evaporado. Caminé de vuelta. El sobre rasgando mi bolsillo. Y en el piso nuevo. Me derrumbé en el suelo del baño. El espejo me devolvió un rostro demacrado. Ojos hundidos como pozos. Eres patético. Me dije. Y por primera vez. Lo creí. No comí. No dormí, solo me acurruqué en la esquina. El mundo reducido a un zumbido sordo. Álvaro no era solo un rechazo, era el espejo de mi propia cobardía. Y la carta de mi padre. La prueba de que el silencio hereda veneno. Horas se convirtieron en días. Un limbo donde el teléfono sonaba ignorado, Ana. Javier. Incluso mi jefe preguntando por la huelga. No respondí. El punto de quiebre no era solo la revelación, era la certeza de que nada cambiaría si no lo forzaba. ¿Pero cómo? El cuerpo se rebelaba. El estómago un nudo. La mente un eco, te quiero. Y no como a un hermano. Esa noche. Con la luna alta sobre el minarete de la gran mezquita. Toqué fondo. Miré el frasco de pastillas. La cuchilla de afeitar. Pero en su lugar. Escribí una nota, lo siento por todo. Al menos ahora soy libre. No la envié, la quemé en el fregadero. El humo subiendo como una plegaria fallida. El silencio posterior fue ensordecedor. Un vacío que me permitió ver claro, el amor no era solo dolor. Era la semilla de la ruptura necesaria. Pero aún no estaba listo para plantar. El clímax no llegó con fanfarrias ni escenas de película, fue un susurro en la tormenta. Un quiebre interno que me impulsó a actuar cuando menos lo esperaba. Después de la carta. Pasé una semana en cama. El cuerpo pesado como plomo. La mente un remolino de ¿qué pasaría si? Melilla seguía su ritmo indiferente, el llamado a la oración mezclándose con el claxon de los taxis. Los vendedores ambulantes gritando ofertas en la Gran Tarajal. Pero yo estaba fuera. Un espectador de mi propia ruina. Ana vino una vez. Golpeando la puerta hasta que cedí. Mírate. Santi. Pareces un muerto. Entró. Limpió el desastre. Me obligó a comer sopa que sabía a cartón. Sea lo que sea. Dilo. No te mereces esto. La miré. Sus ojos suaves como el atardecer en la bahía. Y por un segundo. Quise mentirle de nuevo. Pero el peso era demasiado, no te merezco a ti. Anne. Soy gay. Y lo he estado escondiendo toda la vida. Las palabras salieron como un torrente. Crudas. Sin adornos. Ella se quedó quieta. Procesando. Y luego me abrazó. No con lástima. Sino con una tristeza honesta. Joder. Santi. ¿Por qué no antes? Te quiero. Pero no así. Lloramos juntos. Un duelo por lo que nunca fue. Y cuando se fue. Dejándome con un cuídate. Por favor. Sentí el primer alivio, la verdad. Aunque destructiva. Liberaba espacio. Llamé a Javier esa misma noche.
El teléfono temblando en mi mano. Hermano. Necesito que vengas. Hay algo de papá que debes saber. Él llegó al día siguiente. El vuelo corto desde Málaga como un puente sobre el abismo. Le mostré la carta. Vi su rostro contorsionarse, incredulidad. Rabia. Y luego. Un suspiro roto. ¿Por qué no nos dijo nada? Nos jodió a todos. Abracé a mi hermano por primera vez en años. Y en ese abrazo. No había hombría fingida. Solo dos huérfanos desenterrando huesos. Pero Álvaro era el nudo gordiano. No podía dejarlo sin pelear. No después de que su rechazo me hubiera llevado al borde. Lo esperé fuera del taller al atardecer. El sol tiñendo el cielo de naranjas y rojos como sangre diluida. Cuando salió. Oliendo a gasolina y cansancio. Lo detuve, no me voy hasta que hablemos. De verdad. Sus ojos. Esos pozos oscuros. Se endurecieron, ya está todo dicho. Santi. Pero yo no cedí, lo seguí hasta su moto. Las palabras saliendo en un flujo imparable, lee la carta. Mi padre lo vivió. Lo escondió. Y nos legó esta mierda. Pero yo no quiero eso. Te quiero a ti. No como amigo. No como secreto. Como hombre a hombre. Y si no puedes. Dímelo a la cara y acabemos con esto. Él montó la moto. El motor rugiendo como una bestia herida. Pero se detuvo. Bajó. El sobre en mi mano extendido como una ofrenda. Lo leyó de nuevo. Allí en la calle polvorienta. Con chavales pasando en bicis y el eco de un muecín lejano. Cuando terminó. Su voz fue un murmullo, mi padre me pegaba por mirarlo mal. Decía que era débil. ¿Y tú? Tú me haces sentir débil. Santi. Porque sí te quiero. Joder. Pero duele demasiado. Lágrimas en sus mejillas. Las primeras que veía. Y en ese instante. El muro se agrietó. No nos besamos, no era el momento. Solo nos abrazamos. Torpes. Con el mundo girando alrededor. No sé qué hacer. Admitió. Yo tampoco. Respondí. Pero no más silencio. Esa noche. En mi piso. Hablamos hasta el amanecer. Él confesó sus miedos, la familia devota que lo desheredaría. Los amigos que lo marcarían como traidor. Melilla que devora a los diferentes como el desierto a la arena. Yo hablé de mi padre. De la carta que lo humanizaba. De cómo el amor prohibido no era debilidad. Sino coraje. No resolvimos nada, solo plantamos semillas de posibilidad. Cuando se fue. Con un mañana. En la playa. Sentí el clímax no como explosión. Sino como implosión, el yo viejo muriendo en silencio. El nuevo respirando por primera vez. Al día siguiente. En la playa de La Mala. Con las olas como testigos. Nos sentamos hombro con hombro. Si vamos a intentarlo. Tiene que ser real. Dije. Él asintió. Su mano rozando la mía bajo la arena. No era un final feliz, era un comienzo frágil. Con el precio aún por pagar. Pero en ese roce. El grito silencioso de años se convirtió en un suspiro de esperanza. Los días posteriores al abrazo en la playa fueron un vaivén delicado.
Como las barcas de los pescadores balanceándose en la bahía de Melilla al alba. Álvaro y yo no nos precipitamos, sabíamos que el amor forjado en el fuego del rechazo era frágil. Propenso a romperse con un soplo. Empezamos con caminatas nocturnas por el perímetro de la valla, donde las luces de Marruecos parpadeaban como promesas lejanas. Hablando en susurros de miedos y sueños. Él me contó de su primer beso robado con un turista en la discoteca del Marianas. Un instante de euforia seguido de vergüenza que lo marcó como hierro al rojo. Yo le hablé de Ana. De cómo su perdón me había liberado para ser yo. Y de Javier. Que tras la carta había llorado conmigo por teléfono, papá era humano. Santi. Nosotros también. Pero la curación no era lineal, venía con facturas. Ana se alejó con gracia. Enviándome un mensaje, encuéntrate a ti. Y quizás un día coffee. No respondí, la dejé ir como un pájaro herido que vuela solo. En el trabajo. Los rumores de mi depresión circularon. Pero nadie preguntó, en Melilla. La privacidad es un lujo que se paga con silencio. Álvaro enfrentó su propio precio, una bronca con su hermano mayor. Un legionario de pura cepa que lo acusó del afeminado tras verlo salir tarde del taller. Si no eres hombre de verdad, no entres en esta casa. Le espetó. Álvaro no replicó, solo recogió sus cosas y se mudó a un cuarto alquilado cerca del puerto. Un espacio minúsculo que olía a sal y libertad. Yo vendí el piso viejo. Las cajas donadas a una ONG que ayudaba a inmigrantes. Un cierre simbólico. Javier volvió para la firma. Y en el notario. Con el mar rugiendo afuera. Me abrazó, orgulloso de ti. Hermano. Por decirlo. No le conté todo. Pero supe que lo entendía. La ciudad. Mientras tanto. Nos observaba con su ojo cínico, un par de miradas en el mercado. Un chisme ahogado en la taberna. Pero no explotó, Melilla es un crisol que funde identidades. No las rompe del todo. La onda llegó sutil. Un domingo. En la fiesta de la Virgen de la Peña. Con cohetes estallando sobre el cielo estrellado. Álvaro y yo nos escabullimos a la playa. Bajo la luna. Sus labios encontraron los míos, salados. Urgentes. Un beso que sabía a años reprimidos. No fue perfecto, temblábamos. Reíamos nerviosos. Pero fue nuestro. Te quiero. Murmuró contra mi piel. Y yo respondí, y yo a ti. Sin más secretos. Hicimos el amor allí. En la arena fría. El mar como cómplice susurrante. Y por primera vez. No hubo culpa. Solo presencia. Los que pagaron fueron los fantasmas. Mi padre. En sueños. Ya no acusaba, sonreía. Libre al fin. El rechazo de Álvaro se transmutó en empatía. Su miedo en fuerza compartida. Empezamos a frecuentar un bar discreto en el barrio de los militares. Donde otros como nosotros bebían en sombras. Tejiendo una red invisible de apoyo. No era una revolución, era supervivencia cotidiana. Lógica en una ciudad de fronteras. Meses después. El equilibrio se asentó. Trabajábamos. Reíamos. Planeábamos un viaje a la península, Málaga. Sin vallas. Bromeaba él. Javier nos visitó. Conoció a Álvaro como el amigo. Y en su guiño cómplice. Vi aceptación. Ana. Por carta.
Encontró su camino con un profesor de Granada. ¿Y yo? Santiago. Ya no fingía. Caminaba por Melilla con la cabeza alta. El sol en la cara. Sabiendo que el amor no conquista. Pero sí transforma. Al final. ¿Qué queda? No victorias grandiosas. Solo un atardecer en la playa de la Vieja. Álvaro a mi lado. El horizonte fundiéndose mar y cielo. ¿Valió la pena el dolor? Pregunto. Él sonríe. Su mano en la mía, cada jodida lágrima. Y en ese instante. El mar perdona. Borrando huellas en la arena. Recordándonos que la vida. Como Melilla. Es un puente incierto. Pero crucible. ¿Y tú? ¿Lector? ¿Te atreves a saltar?